Къостайы номыл проспекты ӕвдай фарӕстӕм хӕдзары цӕрджытӕн сӕ фарстатӕ нӕма аиуварс кодтой. Ам фатертӕм адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты дӕс азӕй фылдӕр. Ныр сӕ райстой, фӕлӕ та ног къуылымпыдзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕ, хӕдзары кӕрт у чысыл. Адӕм хъаст кӕнынц, сӕ бон дзы рӕстмӕ базмӕлын дӕр нӕу. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрӕджы арӕзтадон куыстытӕм бавнӕлдтой. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ зӕрды сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын кӕм уыд, уым ныр цы фӕзындзӕн? Хъуыддагмӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хӕдзары кӕрты фезмӕлӕн нӕй, экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты, цы мбӕлы, уымӕй у 14 хатты къаддӕр. Хӕдтулгӕтӕн дзы ӕрлӕууӕн бынат дӕр нӕй, уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм ран дӕр зын ссарӕн у. Цӕмӕй ахъазой, уый тыххӕй сӕ соса фӕндаджы сӕрты фӕхъӕуы ахизын. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ чидӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ адӕм райуварс кодта паддзахадӕ, нӕуӕг фатеритӕ син равардта ӕма хечи бунати чи зӕнхӕ суӕгъдӕуа, уоми нӕ кӕстӕр сувӕллӕнттӕн ести гъазӕн фӕндон бунӕттӕ син куд скӕниуонцӕ, кӕми архайуонцӕ, сӕ рӕстӕг кӕми ефхӕссонцӕ, уӕхӕн бунати конд куд ӕрцӕуидӕ, уотӕ нӕ хъӕбӕр фӕндуй. Сӕ фарсмӕ цы хӕдзар ис, уый банымадтой кӕлӕддзагыл. Цӕрджыты ӕндӕр рӕттӕм федералон программӕмӕ гӕсгӕ раивтой. Куыддӕр дзы цӕрӕг нал баззад, афтӕ хӕдзары алфамбылай фӕзынд сӕрмагонд техникӕ. Цӕрджыты зӕрдӕмӕ ацы хъуыддаг нӕ цӕуы, тӕрсынц, арӕзтадон объект дзы кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам бирӕуӕладзыгон хӕдзар амайын куы райдайой, уӕд ӕрмӕст санитарон ӕмӕ зынгсирвӕзты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтдзӕн, уый диссаг нӕу, фӕлӕ ма уыдзӕн цардӕн тӕссаг дӕр. Мӕнӕ нӕ хӕдзари уаг ка е ба уотӕ ма уотемӕй дӕр еу мӕнкъӕй гъӕнӕджин адтӕй ма ес. Ма ма си ечи змӕлд ку рцӕуа, ес устур техникӕ косун ку байдайа, гье уӕдта бунтондӕр ӕвӕдзи нӕ фатери гъуддаг хъӕбӕр лӕгъузмӕ рацӕудзӕнӕй, ихӕлдӕр цӕудзӕнӕй. Ма гье уобӕл тухстӕнцӕ мӕнӕ нӕ адӕм, мӕнӕ Венетӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ гасӕй дӕр ма сӕ фӕндуй ечи зиндзийнадӕ куд бахъӕрта нӕ хецауадӕмӕ ечи гъуддаг, ма фӕккӕсетӕ ечи здӕхайдӕ. Арӕзтадон компанийы куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй дзы ныртӕккӕ куыстытӕ нӕ цӕуы. Вы представители какой-то строительной компании Да, или, да? у нас договор аренды этого участка. А что за строительная компания, можете сказать? ВСП-3. И вы расчищаете, а потом что здесь будет? Пока этот вопрос не решен, пока расчищается, и остальное занимается документацией. И здесь еще неизвестно, что здесь получается построить по градостроительному плану, какая этажность, что и пока этот вопрос Кӕлӕддзаг хӕдзары алфамбылай цы фӕзуат ис, уый горӕты администрацийы бӕрны ис. Уым куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц. В настоящее время Ныртӕккӕ арӕзтадон компанимӕ ис зӕххаццоны райсыны бадзырд. Фӕлӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ райдайы уый барӕм нӕй, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕрлӕууын кодтам. Забор ногӕй аивӕзтой, техникӕ дӕр ракодтой. Административон-техникон инспекцийы хайады кусджын бабар кодтам, цӕмӕй ӕнӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕй арӕзтадон куыстытӕ конд ма цӕуой. Администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй зӕххы хаццоны гӕххӕттытӕ пъланмӕ гӕсгӕ конд не сты, объекты фӕзуат у 1000 квадратон метрӕй фылдӕр. Бадзырды та нысангонд цӕуы къаддӕр фӕзуат. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, цалынмӕ хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсой, уӕдмӕ куыстытӕ кӕй нӕ райдайдзысты. Фӕлӕ цӕрджыты ныфс ис, зӕххы хай уыдонӕн кӕй ратдзысты, уымӕй. Фӕнд дзы кӕнынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз ӕмӕ кӕрт саразын, уыдон сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.